sabrosos. Versión completa a la RCK, el que me suena, al lunes, es el de ese Rodri. Hola la RCK, hoy presente. Oiga, qué bonita rola, se llama la Luna Gordo. ¿Quieren contar ustedes? Porque para ser Mario se necesita valor, para ser Ramón se necesita ser cabrón. Es lo que los maletones hasta Zacapuestla. La gente de Zacapuestla, el niño, chiquito, ahí donde el papi chulo. Que sabe el granizo, en la tierra se necesitó una canción de Perele. Nunca van a desaparecer, solo se te cae con Perele. Qué bonito tema. Chico perro. Ya pongas a bailar, chico perro. ¿Por qué no trajo vieja? Aquí tenemos unos cuantos mariates en Karina. ¡Puro mariate! Como dice, para mi compadre el sonido de sangre, ya nos acompaña mi compadre el sonido de sangre. La gente de San Rafaelito Coma, rumbo a las poderas, se enamorará. Mi compadre Don Raulito Marca Blanca, la gente de San Baltasar Café. El famosísimo sonido de la dinastía de ahora. Vamos. Sonido Barrera. Sonido Shakira.